Kei te rere he wero ā-ture i tēnei wā tonu nei ki roto i Te Whanganui-ā-Tara hei whakahē i tā te kāwanatanga, otirā i tā ngā manatū kāwanatanga manaaki i ngā tamariki Māori kei raro iho i te mana o aua manatū. Ko ia te kaupapa tuatahi a tēnei kāwanatanga kia āta pakirēhuatia i roto i tētahi hui totoa a te Rōpū Whakamana i te Tiriti. Anei rā ngā whakamārama a Hārata Brown. He kōtuku rerenga tahi tēnei nohonga kotahi rā te roa. Ā tātou hoki te Rōpū Whakamana i Te Tiriti o Waitangi, ahakoa tokotoru noa tātou, e mihi ana ki a tātou. E arotake ana i te perēne a te Kāwanatanga kia muku i te wāhanga 7AA o te Ture Oranga Tamariki. By removing that section, they are essentially removing protections that are in place for Māori to have things done in a way that is cognizant of and protective of their Te Tiriti rights. Ko te Minita Tamariki a Karen Chor te kaitaraiwa i te pīra. Perhaps more disappointing, the Minister also isn't here this morning. What on earth is on the Minister's mind? Ko tā te ture, mena ka tōia ake te tamaiti Māori mai tētahi kāinga whakaraerae ko tā Oranga Tamariki. He whakakāinga kē i te tamaiti ki waenganui i tōna anō whānau, iwi raini. And without those provisions in place to make sure that their interests are taken account of, they just simply aren't. Engari hei tā te Minita e whakakāinga kē ana ētahi o ngā tamariki nei ki ngā wāhi mōrearea. Did you ever have, get an understanding of just how many instances or cases the Minister was referring to? No. E tā Oranga Tamariki horekau he taunaki hei whakamana i tēnei kerēme. Has the Minister tasked you with reviewing placements to see where this has occurred? There hasn't been a specific tasking of that. Hei tā ngā arotakenga a te Manatū ki te Minita, he hua pai o roto i te wāhanga 7AA. It's the, the evidence it's more likely than not that 7AA makes uh, tamariki safer than if it wasn't in existence. Ā, karawhiu ana te pātai mō ngā tāpae kōrero ki te pīra. There should have been uh, much more consultation uh, and engagement uh, with iwi Māori. Kīhai a Karen Chor i whakaae kia tuku kōrero ki te reo tātaki. So the summon was issued by the tribunal uh, yesterday evening and that requires the minister to present to the tribunal. Tōna tikanga ka puta ngā hua o tēnei nohonga a te Taraipiunara hei te marama e heke mai nei. Hārata Brown, Te Karere.